Diyos marhay na aga po sa tugabos mga tugang. Ngunyan iyo ay ka-32 sa Domingo nin ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong tema, ang pagdulot kan sa diri sa Diyos. Ngunyan na Domingo, magkaburonyog kita sa pag-umaw sa Diyos na nangangapudan sa tuya na magdulot sa iya kung ano ang maninigo. Ang liturhiya nagpapahayag na ang tunay na pagdulot inaatang nin may tunay na pagkamuot. Mga kaibahan niya ito selebrasyon, iyo si Reverendo Padre Ryan Oliva Fenis. Matindog po ang gabos sa pagpoon. Sangaran ka na ba asing kan aki, asing kan Espiritu Santo? Amen. Ang grasya, asing ang katoyno nga nagikan sa Dios sa tuyang Ama, asing kay Jesucristong kagurangnan, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon taan sa to mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, na nagkasala ko nin makuri sa isip sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangatsi ako kay Santa Maria Danay la Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos.
Maherak malugod sa to, ang Dios na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan asin maherakon, kaugayang likayan kami sa gabos na mga kaiwal, tanganing talingkas an kalag, siring man an hawak, tugeson me sa bilog na isip, an mga bagay na sa diri mo. Huli kay Jesucristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang manunungod sa babae na nagpahayag na dikit lang ang sa iyang kakanon. Alaga din huli sa iyang pagtubod, day sinda nagkulang sa kakanon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Si Elias nagpasiring sa Sidon. Pag-abot sa pintuan kan banwa, nahiling ang babaeng balo na nagpupunpon nin panggatong. Inapod asin sinabihan,
Pakitawi daw ako nindikit na tubig sa baso, tamainom ako. Kanan babae minakuanin tubig, inapod giraray asin sinabihan. Pakitawi ako nin kaputol na tinapay sa saimong kamot. An babae nagsimbag, saksi ang kagurangnan na sa imong Diyos. Mayo ako nin tinapay, maliban sa sarong hakpot na arina, sa koron asin dikit na lana sa dulay. Ako nagkukuan nin panggatong. Ini lulutuon ko, tanganing ako asin ang aki ko makakakan. Dangan kami magagadan. Alagad si Elias nagsabi sa iya, "Dai ka mahandal, lakaw, gibuhon siring sa sinabi ko. Enot, igibo mo ako nin sadit na tinapay, dangan gumibo ka para sa imo, asin sa imong aki. Olay nin kagurangnan Diyos, nin Israel, kakanon sa koron, dai mauubos, lana sa dulay, dai mahuhubas, sagpod na ipadaranin kagurangnan, an uran sa ibabaw nin daga. Ginibo kan babay ang sinabi ni Elias. Nagkakansinda. Ang babae sa Elias asin an aki. Ang kakanon sa koron, dai naubos asin an lana sa dulay, dai nahubas, siring nagayo sa ipinasabi nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalagko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-umaw ka sa kagurangnan. An kagurangnan maimbod sagkod paman, matanos para sa mga pinapasakitan, kakanon itinataon niya sa mga nagugutom, asin kaligtasan sa mga yaon sa bilangguan. Mga buta pinapakita nin kagurangnan, mga buktot tinatanos nin kagurangnan. Ang dayuhan sinusurog nin kagurangnan, inaampon ang balo, asin ang ilo. An matanos na mumutanin kagurangnan, alagad linalagalag ang dalan kan tampalasan. An kagurangnan magahade sagkod paman, Diyos sa Sion, sa panahon na daing kasagkoran. Ang babasahon nagpapasabot sa to, nan pagkapadi ni Jesus na iiba, ninhuli ta siyaan maligtas sa bilog na katawohan. Siyaan madulot ning buhay para sa kaligtasan kan gabos. Hinanyugan niya to ang ikadawang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Bako na si Kristo luminaog sa santuaryo, nagibo nin tawo. Santuaryo na inarog sana sa tunay na santuaryo, kundi luminaog sa langit. Tanganing kita sa iyang masurog sa atubang nin Diyos.
Dai kaipuhan na siya magtusay giraray. Siring sa halangkaw na padi na minalaog sa santuaryo taon-taon. Daraan bakong rogaring na dugo. Takon siring, kaipuhan na siya dayaday na magtios poon sa kapinonan nin kinaaban. Alagad ngunyan, makasaro sana siyang nagpahiling. Ngunyan sa kataposan kaining huring panahon, sa pagpara kan kasaalan. Hulita inatang niya an sa iyang sadiring buhay. Itinalaan na ang tawo magadan makasaro sana, pakatapos an hukom. Kaya si Kristo inatang makasaro sana sa pagpara kan mga kasaalan nin kadaklan. An sa iyang pagbalik giraray, bako nang huli sa kasaalan, kundi tanganing an mga naghahalat sa iya, mabalsan nin kaligtasan. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kan banal na Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa iyang pagtukdo, si Jesus nagsabi, mag-ingat kamo sa mga eskribas, gusto nindang maggubing kan sa mayaman asin madonong, pagtawan galang sa tinampo, patukawon sa mga enot na tukawan sa sinagoga, asin sa mga bangkete. Ini ang mga minasamsam kan rugaring nin mga babaeng balo, nagsasagin-sagin na halabaan sa indang mga pamibi. Ang mga ini maako nin padusang urog na magabat. Nagtukaw si Jesus kampang kan kahon na pinaguhulugan kan limos sa simbahan. Asin sa iyang pinagmasdan ang mga tao na naghuhulog nin limos duman. Dakol na mayaman, naghulog nin dakol na limos. Sarong dukhang babaeng balo, nagrani asin naghulog nin 5 sentavo. Inapod ni Jesus ang mga disipulos asin sinabihan, totoong sinasabi ko sa indo, ang dukhang babaeng balo naghulog nin 10 kan sa gabos. Hulitaan gabos, naghulog kan sobra sa sainda. Alagad ini, sa iyang kadaihan, ilinimos gabos, gabos na kaipuhan niya, tanganing mabuhay. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Mga tugang ko kay Yesu Kristo, nagirumduman ko po mga tugang ang sarong santa, si Santa Teresa de Calcutta, Saint Teresa of Calcutta. Siya po ang foundress kan
missionaries of charity. Ang sa indang mission ni Mother Teresa o Saint Teresa, kaibahan ang sa iyang mga madre, missionaries of charity, iyon na magtabang sa mga orphans, mga aki, mga adulto, mga may edad na pinabayaan na kan sa indang mga familya na mumutan sa buhay, pinabayaan kan sosyedad. Sarong aldaw si Santa Teresa de Calcutta, nagduman sa sarong harong, nagtutuktok po siya. Asin sa iyang pagtuktok, nagbukas ang pintuan. Asin sarong lalaki ang angguton sa iya na naglilisik an sa iyang paghiling ki Saint Teresa of Calcutta. Asin sinarado niya na palagapak ang pintuan kan sa iyang harong. Nagtuktok giraray si Saint Teresa of Calcutta. Asin pagbukas ka itong lalaki kan sa pintuan kan sa iyang harong, pinaglutaban niya si Saint Teresa. Asin pinalagapak giraray ang pintuan kan sa iyang harong. Giraray nagtuktok po si Saint Teresa of Calcutta. Asin bumunukas ang pintuan. Ang sabi ni Saint Teresa of Calcutta duman sa lalaki, ang lutab ngaya para sa kuya, pero hain ang tabang mo para sa mga pobre, para sa mga dukha. Buot ko po kamo mga tugang na alukon, asin simpleng paghurup-hurupan, ang huring mga tataramon kan satuyang kagurangnan, sa satuyang ebanghelyo. Sabi po digdi mga tugang, pinagmamasdan ni Jesus ang mga nagtataonin limos duman sa sarong kahon sa simbahan o kaya sa templo. Ang mga mayaman, siyempre ninhulita sinda po mayaman mga tugang, nagtao po sinda nin dakol. Pero igwa po nin nag-abot na sarong babae, dukha na babaeng balo. Asin ang dukha na babaeng balo, nagtauman po nin limos. Pero pira po ang sa iyang itinao, 5 centavo, di ba? 5 cents. Ano ang sabi ni Jesus sa iyang mga disipulos? Ang sabi niya, totoong sinasabi ko sa indo, ang dukhang babaeng balo, naghulog nin labi kan sa gabos. Hulitaan gabos naghulog kan sobras sa inda. Alagad ini sa iyang kadaihan, ilinimos gabos, gabos na kaipuhan niya, tanganing mabuhay. Ano ang buot sabihon kaini mga tugang? Itong mga mayaman, ninhulit sinda mayaman, nagtausinda nin dakol na limos, duman sa simbahan, duman sa templo. Alagad ang itinaunindang limos, itong sobra sa saindang kayamanan. Pero ang dukhang babaeng balo, 5 centavo sana ang sa iyang itinao. Pero para kay Jesus na sa tuyang kagurangnan, mahalagaan sa iyang itinao. Ninhulitan itinao niya, buhay. Di ba sabi po baga digdi, sa iyang kadaihan, ilinimos gabos, gabos na kaipuhan niya, tanganing mabuhay. May hapot po mga tugang, digdi po tinutukdoan kita kan sa tuyang kagurangnan, na kita po maging matinao, na kita po maging matinabang sa mga nangaipukan sa tuyang pagtabang. May hapot po mga tugang. Halimbawa, sa satuyang simbahan, kaipuhan daw talaga na ilimusta ang gabos niya tong kwarta, ang gabos niya tong kayamanan para sa tuyang simbahan. Ang satuyang simbahan igwanin mga proyekto. Ang satuyang simbahan igwanin mga programa, di ba, lalong-lalo na sa pag-uswag, kan buhay espiritualidad kan mga parokyano, parokyana. Ang satuyang simbahan, di ba, nagtatabang. Halimbawa, kan inagihan pa lang kita kan bagyong si Christine, di ba, nagtabang po ang satuyang parokya. Astangon yan, sabi nga ni kan satuyang pura-paroko, pag igwanin naghagad nin tabang, tatabangan kan satuyang parokya. Ano daw kaipuhan na itautaan gabos na satuyang kayamanan, ang satuyang gabos na satuyang kwarta,
tanganing makatao kita nin limos sa tuyang simbahan. Ano daw, kaipuhan na itaon niya to ang gabos niya tong kayamanan, ang gabos niya tong rugaring, ang gabos niya tong kwarta, sa mga nangaipukan sa tuyang tabang, halimbawa mga evacuees, di ba? Kan nakaaging bagyo. Ano daw itaon niya to ang gabos niya tong kayamanan, ang gabos niya tong kwarta para sa inda? Mga tugang, ang sa tuyang kagurang na si Jesus, daiman po nagsasabi na itataon niya to ang gabos, asin mayo na po nin mawawalat sa tuya. Di ba? Sa totoo lang po baga mga tugang, igwaman po kita nin mga pangangaipo. Di ba? Kaipuhan niya to na igwa kita nin kwarta, tanganing may pambakal kita nin kakanon, inumon. Di ba? Halimbawa, ikasarong ama, kaipuhan mo ang kwarta, tanganing buhayon, ang sa imong agum, at ang sa imong mga kaakian. Di ba? Buot sabihin, daiman po kaipuhan na itaon niya to ang gabos, tanganing makatao kita nin limo sa simbahan, tanganing makatao kita nin pagtabang sa tuyang mga kapwa. Ang punto kan sa tuyang kagurang na si Jesus, makanood kitang magtao, makanood kita nin magtabang. Sa abot po kan sa tuyang makakaya. Buot sabihon, kung ika po pobre, kung ika po dukha, ang maitatabang mo, sigun man sana, sa abot kan sa imong makakaya. Da ika man po, na dukha ka, pobre ka, ang itatao mo 1 million pesos. Sa inka man po makuanin, arog kaya na halangkaw na halaga. Pero halimbawa, kung nakakaangat ka man po sa imong pagkabuhay, siyempre expected man po na magtao ka man po siring sa estado kan sa imong pagkabuhay. Diba? Matao ka nin limos para sa mga proyekto pagtabang sa tuyang simbahan, matao ka nin limos pagtabang sa mga dukha, sa mga nangangaipo. Nagirumduman ko po ang sarong kasabihan. Sabi po baga sarong kasabihan, mayo man ngaya, labi kayaman na mayo na nin pangangaipo. Asin mayo man nin labi kadukha, na mayo na nin maitatao. Buot sabihod, gabos po kita may maitatao. Gabos po kita may maitatabang. Urog na sa mga tawong nangangaipukan sa tuyang pagtabang. Paulit-ulit po na sinasabi ni Pope Francis ang sa tuyang presenteng Santo Papa, do not forget the poor. Da ipaglingawan ang mga dukha, ang mga pobre. Giraray ang sabi po ni ang Saint Teresa of Calcutta, ang sabi niya, kung daig ka ngaya makakataunin dakol, magtao ka sa nanin saro. Diba? Buot sabihon, dawa saro, mahalaga na po iyan. Basta pag nagtao kita, basta pag nagtabang kita, halik po sa tuyang mga puso. Dai po kita napipiritan, mayo nin pagsaginsagin, mayo nin pakitang tao. Diba? Ano man na ginigibo niya tong karahayan, di ba dapat halik sa tuyang puso. Tunay na halik sa puso. Kapag halik sa puso, igwa po nin tunay na pagkamuot. Lugod, ang pangapudan ni Jesus na maging kitang matinabang-tabang, maging matinao, halik sa satuyang mga puso. Panunin pagkamuot. Arog kan padagos na pagtabang ni Jesus sa lambang saro, sa satuya. O Jesus, tabangan mo kaming maging arog sa saimo, matinabang-tabang, matinao, pero pag nagtabang kami, pag nagtao kami, halik lugod, tunay na halik sa samuyang mga puso, na igwanin pagkamuot. Amen. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kay Kristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halit sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tokan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa balas simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos,
sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin balwaan. Tagob sa puso kitang mamibi sa Ama na nagtataunin tinapay sa mga nagugutom, asin nagsusurog kan mga diretsyo nin mga balo asin mga ilo, an sa tuyang simbag kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa asin mga obispo kan simbahan, dainanggad magluya sa pagtabang sa mga dukha asin mga nagagabatan sa buhay. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing rangahon asin pakusugon kan Diyos, an mga nawaaranin agom, asin ngunyan mayo nanin kadamay-damay na nagmamahal. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsusolo bilang magurang, na daing katuwang sa pangataman kan kaakian, magtalubo sa kabanalan nin buhay, asin bendisyonan kan Diyos no na pagkamuot. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa tuyang pangatamon, ikaayon kan mga nagihelang an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadanyatong kadugo asin katuod, padaguson kan Ama sa sayang eerokan na daing kasagkoran. Ipamibinyato sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit nun, buksan mo ang samoyang mga puso sa mga yaon sa kapalibutan, tanganing mamidbidmi ang sa imong presensya sa mga kapwa asing katuod, dangan makamtan mi ang kaugmahan sa pakiras sa inda, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Matindog po.
Magpamibi ko mga tugang, tangalan sa ko asinin sa indong atang mako malugod, kan Dios amag makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namibi kami, kaugayang hilingaan mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot ang ginigibo mi, huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli kay Kristo sa buong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin nagihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, makusa nang nakakamati kami araw-aldaw kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito na ibinangon mo kay Jesus sa mga gadan, naglalaong kaming mapasamo ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nagaumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal, banal, banal. Diyos ning mga hukbo, ang langit asin dagat, ano kan sa imo kamurawaya. O sana sa kaitaasan, halagang ang minadigdig sa ngaran kang kagurangnan. O sana sa kagurangnan, ika nagadan banal, burabod ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya, na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamangki pagkoanyaman ning kalis. Asing kiraray pagpasalamat sa imo, tinaw saya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurangan ipinapamaretoyan mo, ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahaya, sagkot na magdatong. Kaya kami nagroromdom kan sayang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo,
na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kami nagaarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andrew, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Inakan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Juan Maria Vianney, San Jose Maria Escriva, Santo Papa Juan Pablo II, San Padre Pio, asing gabos na santos, nagaidto pa na kapagayagaya sa imo, maganigong maging kairas kan buhay ni dayeng kasagkoran, magaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos sa amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natokdoan kan manakaligtas na togon, asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian, na ngas kitang magsabi. Magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagang insiring sa langit. Ansa mo kakanon sa alda, itaong mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagparahas sa sugot, kundi agahawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, na miibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kami natabangan kan sa imong pagkaherap, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat, kan mogmang paglawm asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo.
Heso Kristong kagurangnan, ika nagsabi, sa imo mga apostolas, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, sosog sa imong kabutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magbati na rauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag maumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, pinakakan sa banal na atang asin nagahagad kan sa imong pagkaherap. Nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya ning katanosan sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Oratio Imperata. Kabos kita, maumukto na Ama, kaglalang asing kagurangnan kan kabos, an sa imong providensya nagpapadanay kan kinaban, asinan sa imong kadunungan nagaantabay sa kalikasan. Mapakumbaba kaming nagaarang sa imo, na ilikay mo kami sa nagdadangadang na paghuma nin bagyo. Nasangkuban mo kami sa gabos na katibaadan, asin pakulpaon mo ang gabos na bagyo, nin buhay naguhuma sa mo. Magin man kaming ligtas sa mga maumukton mong kamot, mag-ugid kan sa imong kabutan, sa gabos niya mong inaagihan sa buhay, asin sa imo maglingkod, kaming pinaniwalaan kan sa imong linalang, may pusong nagpapasalamat. O Virgen de Peña Francia, ang samuyang ina, pamibian kami, kugosa kami kan sa imong mantonin pagkamuot, asin likayan kami sa gabos na kalamidad. Inihinahagad mi, huli kay Jesucristo sa mong kagurangnan, kasarokan Espiritu Santo. Amen. Amen. Matukaw po. Ngunyan, ikaduwang Domingo nin bulan, magkakaigwa kita nin second collection para sa mga pangangaipukan katikista as in iba pang formation-related activities. Tindagda po, mga tugang. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan, entresyon kan sa tuyang mamumukto na ina, Nuestra Señor de Peña Francia, bendisyonan manlugod kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat sa inyo gabos, mga tugang.